Outoridatnan hulandes ta sospechá ku ta un laboratorio di droga ilegal ta kousa di e eksploshon fatal ku a tuma lugá aki nos tras na Schamenkamp, Rotterdam, djaluna siman pasá. Tin un sospechoso ku a keda detené, Jalal O. Jalal O ta propietario di e kompania di konstrukshon kaminda e eksploshon a tuma lugá. E eksploshon tabata fuerte i a resultá den un kandela enorme. Un edifisio di apartamento tambe a pega kandela. Tres hende a pèrdè nan bida. Durante e investigashon pa determiná e kousa di e eksploshon, a bin haña rastro di entre otro ásido klorídiko i aseton, ademas di tanki i otro atributonan nesesario pa prosesamentu di sierto tiponan di droga. Esaki a hiba polisnan sospechá ku ta trata aki di un laboratorio ilegal di droga ku a eksplotá. Komo tal a detené e hòmber di 34 aña Jalal O, doño di e empresa. E insidente a shòk e komunidat di Rotterdam. Inisialmente e desaster tabata asina grandi ku, pa motibu di seguridat, outoridatnan no a permití pa niun hende a drenta pa por a buska e tres personanan ku na e momento ei tabata pèrdí. Pero bou di preshon di famia i habitantenan ku dado momento a asta eskalá den un konfrontashon formal ku kuerpo polisial, finalmente a permití famia di e víktimanan pa por a pasa i huntu ku polis bai buska nan sernan kerí. Asina a bin haña e promé víktima i eventualmente tur tres kadaver. E sospechoso, Jalal O. tambe tabata entre e famianan ku a drenta pa bai buska sernan kerí. A resultá ku su primu di 22 aña tambe tabata un di e tres víktimanan. Mientrastantu den Rotterdam-Zuid famianan di e víktimanan i habitantenan di Schamenkamp ta tumando despedida di e sernan kerí. Ayera a dera Kamran Khan di 43 aña. E tabatin su empresa djis pegá ku e kontratista kaminda e eksploshon a tuma lugá. No ta kompletamente klaro ainda ki ròl posiblemente Jalal O. por tabatin den e eksploshon, ni tampoko ta konfirmá ku ta un laboratorio di droga mes esaki tabata i ku ta esaki tabata e kousa di e eksploshon, pero di tur manera e evidensia ta mustra den e direkshon aki. E investigashon ta kontinuá.